Os Cionn na Farraige, le Pádraig Mac Piarais, ó Pheann an Phiarsaigh. Hímar lá os Cionn na Farraige. Bhí an gréanadal faoi san domhan hir. Dísteach sí go maul nó go neachigh sí amach dá bátha mar a ddíorfa sanna géan. Le dorchatas an gcóin a bhí os ar góir amach, agus na cnúcha a bhí taobh hir dí. Dan mar an Phiarsaigh san áit uignig sin, agus tháinig an smaoinemh seo isteach an árgraí. Tá an gréanam mithe faoi, tá solas glórmhar an le móchta. Tá sé na ihe ar fud na dalta is na Farraigí. Tá na daoine agus na beithíg, na héanlathe agus na bláhanna ina gol. Níl choirí ar fud an domhan. Tá an gréan I mithe faoi. Ach tá is againn go éróig an gréan arís maidin amárach. Gealthaigh lá eile san domhan hir, chéfar solas sóntach ar bholach na gnúc agus ar bharna na scé. Clinfar ceiliúr ag an éanla sna cailtimh. Clinfar géim na chona buíochas ar na bánta. Clinfar gáire ó na pástíomh ar na bóthrimh. Dú seofar ar fud an tíl mhór. Tosnáfar ar obair, agus ar siamsa, agus ar mhór ar le eile, beag sé na lá. Agus tháinig an smaoinemh eile seo isteach an árgraí na dhéag sin. Tá sé an ihe in éiring le fada. Chuig an gréan faoi in de céta bliain ó hin. D'imigh néalta áile an le as agus le dorchatas ar an dúthaigh. Cos go ceiliúr na néan agus ceol na gláiseach agus gáire na báistí. Tá an tír na tost. Tá sí na colla. An ngealthaigh an lá an éiring. An bhicfar solas sóntach na maine ar bholach na gnic agus ar bharna na scé. An glinfar arís ceiliúr na néan agus ceol na gláiseach agus gáire na báistí. Lawer an gohan árgraí agus a dúirt. Ní ag for an solas sin. Ní chlinn for an ceol sin. Ní ghealltar de tír ná don náisiún ach éon ré a bháin. Tá ré na héiring caite. Ní chasigh sí go dón na nóir. Ach lawer an dar a gohan árgraí agus siomar a dúirt sé. Gealthaigh an lá arís. Chéfar solas na maine ar na sléitibh agus ar na hiscíomh. Clinfar ceols na cailtimh agus ar na bóthrimh. Má háintimh ar thaobh na gnúc agus a gathrachaibh mhóra a chalaí riaga agus a dumplaibh dé. Níl ré na héiring caite. Ní chatabh ré an náisiún ach dá Cionn féin. Agus má chatta ré an náisiún de bhar a lag visnig nó a buíochas féin. Bíonn an dar a ré ann. Má é brítar a gceart fan chóir. Níor chail dí a riamh ar náisiún ná ar chail ar a féin.